Awe nos ta akinan na BID Magazijn pa nos haya e yabi, pa nos haya yabi di edifisio nobo. Tempo ku mi a bira minister enkargá ku entre otro BID i Magazijn, mi a bin mira e sirkunstansianan ku nan tabata traha aki den. Lamentablemente dor di pandemia, klaro, hopi kos a keda pegá, pero despues di pandemia mi a primintí nan ku mi ta hasi algu ku e edifisio i awe por fin nos por a mira ku e promesa a bira un realidat. BID ta e departamento ku ta enkargá, e ta Bureau Interne Diensten, e ta enkargá ku hopi kos ku tin di aber ku administrashon di gobièrnu, pero tambe e parti magazijn ku tur e kompranan ku nos ta hasi sentral, centrale inkoop, pa tur e departamentonan di gobièrnu. Aki nan pensa riba materialnan pa ofisina, esta papel ku pèn, e kosnan ei, pero tambe riba material ku tin mester pa limpiesa. Enfin, tur esaki ta wòrdu atministrá sentral pa gobièrnu aki na BID Magazijn. Awor aki nana nos no a solamente remodelá i drecha edifisio, nos a traha un magazijn hopi grandi pa nan, aki nan unda nos ta pará, i kidena i ora nan por bai kumpra na mas, na kantidat mas grandi por sirbi departamento di gobièrnu mas mihó, mas lihé i por haña un preis mas abou. Pero mas prinsipal ta ku e trahadónan por traha den un ambiente bunita, un ambiente agradabel. So esei na fin di dia ta lokual ku ta nos kompromiso, perkurá ku nos trahadónan di gobièrnu ta traha na lugarnan ku nan ta sinti nan konfortabel pa asina nan por duna bèk servisio na gobièrnu i na komunidat. Mi ke gradisí tur esnan ku hasi esaki posibel. Akinan na bed mes, bed magazijn pa kuminsá, bed señora Shamila Loopstok ku ta na kabes awor akinan di bed, na DOW ku a yuda tambe ku e proyekto aki, na Van Kessel ku a hasi un bunita trabou, na tur e trahadónan ku a traha hopi aña den sirkunstansia hopi difísil, bo ta weita ku ora ku fe bo ta logra hopi. Mi ta spera ku nan ta bai tin e plaser den nan trabou, nan ta bai sinti nan konfortabel pa hasi nan trabou, pa sigui sirbi pueblo di Aruba ku un trabou den gobièrnu i indudablemente ku nos ta bai mira kosnan hopi positivo ta bai tuma luga. Di kinan pabien un biaha mas i ku Dios bendishoná bosonan. Mi ker kuminsá na agradisí nos Prome Minister, Su Ekselensia Evelyn Wever Croes, pa su esfuerso así pa por a kumpli ku nos deseo di hopi aña ku nos tabata den un situashon basta deplorabel, si mi por bisa asina, i si a bin sa di skucha nos pedidonan i a kumpli ku nos deseonan. Nos ta agradesé di kurason. Pa un koe di edifisio ku nos tin ku almaña nos por duna un mihó servisio na nos dienstnan, mas efisiente, ku mas kapasidat tambe. Anto mi ke, ya, mi ke gradisí no, keda gradisí di kurason pa loke e minister a hasi pa nos.